Chronicle khatna bung 29. Temple lamna dia thilpiakte. Huan kumpipa David in mipi tengteng kiangah, Pathian telkhiak ka tapa Solomon a naupang laiin bangmah a thei nai kei a, a sep ding lah a thupi ngal a, temple mihing ading ahi kei a, Toupa Pathian ading ahi zaw hi. Huchiin ka Pathian in adingin dangkaeng lam thil adingin dangkaengte, dangkasik lam thil adingin dangkasik, dal lam thil adingin dal, sik lam thil adingin sik, sing lam thil adingin sing, theih tawkin ka na kisa khin ata a, a zepna ding onik suang, suang kilawm, a silh ding suang kilawm chi tuamtuam leh suang mantam chi chih leh suangpak suang tampite ka pe khin ta hi. Huai kia lou leng Pathian in a, in ka deihsak mahmah a, keimah sum dangkaeng leh dangkate leng in siangthou adia ka na kisaksa tengteng chihlouh ka Pathian in adingin ka pia hi. Huai tuh bang zutna dingin Ophir dangkaeng talent 3000 leh dangkasik siangthou talent 7000, a zatna lam tuamtuam a misiamte zat dingin dangkaeng zatna ding a dangkaengte, dangkasik zatna ding a dangkasikte ahi. Tuniin Toupa adingin kipak taka pe phal kuakua na om ua, a chi hi. Huchiin inkuan makaite, makai pente, Israel nam heutute, 1000 heutute, 100 heutute, kumpipa nasemte heutute toh kipak takin a pia uhi. Pathian in lamna ding dangkaeng talent 5000 leh darik 10000, dangkasik talent 100000 leh dal talent 180000, sik talent 100000 a pia uhi. Suang mantam neiten Toupa sum koihkhawmna a Gerson mi Jehiel kep dingin a koih uhi. Huchiin mite a kipak mahmah ua, lungsim mun khat pu a, kipak taka Toupa piak ziak un kumpipa David in leng nopsak petmah in nuam a sa hi. David in Pathian a pahtawi. Huchiin Pathian in mipi tengteng ma ah Toupa kianga kipahthu a gen hi. Aw Toupa, ka pu uh Israel Pathian, tangtawnin phatin om hen. Aw Toupa, thupina, thilhihtheihna, pahtawina, pahtawina, zohna, lalna nang a ahi a, lei leh vana om tengteng nang a ahi. Aw Toupa, gam nang a ahi a, mi tengtengin a tungnungpen na hi. Hausakna leh pahtawina na kianga kipan ahi. Bangkim tunga thu na nei a, na khut a thilhihtheihna a om a, mi tengteng hih thupina leh hatna piak theihna na khut ah a om hi. Huchiin ka Pathian uh, kipahthu ka hon hilh ua, na min thupi ka phat uhi. Himahleh kua ahia ka hih a, ka mite leng kua ahia ahih ua, hiaite kipak taka ka hon lat theih mahmah uh? Thil tengteng na kianga kipana pawt ahi ua, nang a hon pe nawn lel ka hi uhi. Ka pi leh pute uh bangin kou zaw na ma ah mikhual mite kianga om sam bang ka hi ua, leitung a damsung nite zaw limliap bang lel ahi a, lamet ding himhim a om kei hi. Toupa ka Pathian uh, na min siangthou dinga in ka hon lamsak dinga hiai thil ka na kisakna tengteng nangmah khutsuak ahi a, nang a vek ahi. Ka Pathian, nang lungtangte na enchian sek a, diktatnate na kipahpih nak chih leng ka thei hi. Ken zaw lungsim taktakin hiai thil tengteng kipak mahmahin ka hon lan ahi. Hiai laia kipak mahmah a na kianga hon lan mite ka muhin ka kipak mahmah hi. Aw Toupa, ka pu uh Abraham, Isaak, Israel Pathian, na mite hichibang lungsim a pu gige theihna ding un lungsimte uh nang a dingin hihkip inla, huan ka tapa Solomon na thupiakte, na thutheihsakte, na dante zuia huaite tengteng hih ding leh ka kisakkholhna in lam dingin lungsim hoih kim pusakin, David in a chi hi. David in mipi tengteng kiangah, Khai le, Toupa na Pathian uh phat un, a chi a. Huchiin mipi tengtengin Toupa a pipute uh Pathian a phat ua, a kun ua, Toupa leh kumpipa a bia uhi. A zingin Toupa kiangah kithoihna ding leh Toupa kiangah halmang thillat dingin bawngtal 1000 leh belam 1000 leh belamnou 1000 a dawn ding uh thillat toh Israelte tengteng adingin kithoihna tampi a lan uhi. Huchiin huai niin Toupa ma ah nuamsa takin a ne ua, a om chiat uhi. David tapa Solomon bel kumpipa dingin bawl tuan nawn ua, Toupa milian dingin sathau a nilh ua, huan Zadok bel siampu dingin. Huchiin Solomon Toupa laltutphah ah a pa David sikin kumpipa in a tuta a, lamzang takin a om a, huan Israel tengtengin a thu a zui uhi. Huan heutute tengteng leh mi hat hangsan leh kumpipa David tapa dang tengtengte kumpipa Solomon lakah a kipia uh. Toupan Israelte tengteng mitmuhin nakpi takin Solomon a hihthupi a, Israel gama ama a kumpipate lakah kuamahin a tan ngeilouh uh kumpipa hihna thupi mahmah a tangta hi. David vaihawm hun leh a sihna. Jesse tapa in Israelte tengteng tungah vai a hawm hi. Israelte tunga a vaihawm sung kum 40 ahi. Hebron ah kum 7 vai a hawm a, Jerusalem ah kum 33 vai a hawm hi. Upat tek kun a damin hausatak leh pahtawinate tangin a si a, a sikin a tapa Solomon in vai a hawm hi. Ngaiin, kumpipa David tanchin a tunga kipan a tawp tanin zawlnei Samuel laibu, zawlnei Nathan laibu leh zawlnei Gad laibute ah a tuang hi. A vaihawm thute, a thilhihtheih dan tengtengte, amah leh Israelte tung leh gam tengteng tungah thil hong om dante toh.